Hello guys, welcome back to Daongai Family Channel. Tuni nikho a kahin seinom chu hile, khatvei Christmas kiman sunga kanaote ni in langa vaikon doh a, ahung kile lang, thu neo khat kasei nomin, lungmon mona le lunghemna jong thu jong ahi. Manga mat son lou, manga mat dinga hung deium lou tah thu khat jong ahi. In phalbunga Christmas manga aga cheuvin chun, ahung kile langin kanun ahung thah hon. Iko a ahung thah uvin, keiho toh kaum khompi diuvin Rosie jong ahin sol, ahin thah, ahin pui tha uvin. Ahin pui nauva, ahin pui niuva kipat hin, nini kanu toh kaum khom uvin, kanu hi nini jouvin in lang akile tan. Kei toh Rosie toh Thithem toh kaloinu toh kachapa toh, Vanglin kahiuvin keiho aum khom cheng hi. Kaum khom uva pat in, kanun eidalhah jou uva pat hin ajinga pat in bu ane tapon. An le tui jong ahol tapon. Hitichun, lhasam tah in aumin. Keihon jong alalval lamsao hin jot ahi jeh uvin chun lalval hi ding ham tin kaging mo uvin. Lou le ai pharmacy lou ho pouvin kave vang, kajan uvin, kave uvin ahile. Akidoi chom pon, adammo dan hi manga mat dinga jong deium lou tah ahin. Lai ta boy. Lai ta. Cha to. Deium lou tah ahin. Lu toh. E kho a ko min. Chukiu hilouvin diaper ho kisan kichenpi a. Alu jong chu lu meimei hile pha ding hin. Chilphon akai jin. Chuteng le, alu na lah a chun, lungtol tabang. Chule, ipi ham, tangtel tabang. Sao tah tah alu doh jing. Alona ji kahet lou phat uvin. Hitia chu nini nithum kavet uva ahile. Agenthei behseh jing. Keihon jong khulanga phalbunga anu te ho hin dalha a keiho kom hin jon ahi jeh chun, keiho mopohna khat chu ahin, hijeh chun hah lheh jongle ti chun gelkhoh tah le lai, gelkhoh tan, gelkhoh tah pumin keihon jong tu jingkah chun nana in hospital a kapui uvin ahile. Doctor pa thusei a konin chun, damnante, adammo vang hi aha, alal lheh tan, hijongle, kijen le damnante lunggim behseh hih ti chu kijah jeh chun lungmonna themkhat chu ahung um domin. Kasei ma banga adammona chu, nidang mun danga kajah kha behseh lou, luna a kona, tangtel tabang kilu lha kiti chu um khalou ahi jeh chun hah kasauvin, jingkah in chun drip jong akhai uvin, lou kap thei thei jong akap uvin. Nilhah in jong drip akhai uvin, lou jong kap thei thei akap uvin. Tuhin Pathen lungset in chun ahung ol dom dan in aumin, hijeh in kalungthim jong akipah domin aol domin. Chujeh a chu video chomcha hijongle semlou ding chu phamo kasah lheh jeh a chu adammo dan toh, ahung vaikon dan le keiho mopohna aum dan chu kahin hetsah hin tin. Tuhin hospital sunga aloi le pai, genthei tahtah a kijen ho jong kahin vetsah ding ahin, ama jong diaper kichen a genthei tah a, drip akikhaina ho jong kahin vetsah ding ahin, apat a achaichan jong nahin vet uva, nahin vet diuvin jong kahin temin, ana ve leu chun, alhisoh jong agenthei dan dan hi, alhisoh jong, anu gui bing diu va, akap nom jong na um diu ahin, hijeh chun, apat a hi, achaichan hi, nahin vet teitei diuvin kahin temin, tun, agenthei nau hi vet jou hijongle, video khonung le ama ahung dam theng kha jongle, ahin kimu theina dingin, video clip, kana lahdoh kha chu, aban lha tau hite. Hello guys, tuni hin ka uicha u damlon, ka Rosie ho damlon, tua hi hospital a ka pui diu ahi. Ama jong pha dammo mama jing in na. Alu le aphun cheng chung in na. Aphun cheng chung che che chu hilou in. Akhut ho tabang, akhut tharon na sao den rol kang de. Tua hi hospital a ka pui diu in, e pi na ha. Hi, Achung. Achung jong uicha dammo na le mi akipah thei tapon. Na Achung. Kukulu si na. Nang kukulu si na Achung. Kuku. Ama jong angoi le jing in na. Keiho hin uicha kasin thei lou, uicha adammo lele in. Animal care. Chai kan vetsah diu. Uicha dammo a nom sao sao. Kuku, nang nei pi na hai. Dam sesel ta o. Dammo lou ding. Uicha jong avet kiti he. Hi guys. Hi guys. Uicha jong jan ngai dan hitan. Uicha jong thupi tahtah jan dan uvin. Auto to lova uicha ajan e ti. Ipi ve to ko he chu. Achu, achu vai chu. Kuku. Diaper na so tam. Na che sa tam. Ka che, ka che sa nai lo. Ka hi diaper ka che pi diu e te. Ana sa be se. Huggies a kichen ahi te. Kha ro te. Chapa vai kichohpi lai, kei a uicha lai kisa che de. Nasa momo. Asi langa la ro. Di na chu. Tu mo, tu mo, silpio. Da ba sai. Cho hala ka vetsah na. Choi di tam. Phone na kichoi di ham. Ei, pet kia la ka chiu hi chi. Ama hi sum tam lut di hin. A vetsah hung ho. Cha naosen pu a pu e ti. Pen lut a te. Drip a ti kai in. Chiang tui sapai. Chi drip ti khai. Diaper jong kichen e. Meng cha dei pui. King kung, king kung, king kung, king kung, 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 kung. Pima. Adam mol he dan e. Athi le, ana va ata jong. Geh ta hin wai. Chu kikhai e ti, akile, akidam e ti ho he pha nop ta do ta chu. Muta, muta, Rosie, muta. Na, Rosie. Ha? Keiho anu. Keiho anu. Selfie na kila ding. No.